Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, selamat beraktivitas. Ini untuk perbaikan jalan ya Mas Bro. Ini tadi parah sekali. Ini habis dikupas, ini kupasannya. Jadi tadi sempat nggak ke kamera ya, nggak rekam. Ini tumpukan mating-matingnya luar biasa tadi. Udah berapa bulan nggak bisa dilewatin ya karena remuk karena musim hujan dan pelapah full. Oke, kita ini rencana mau penimbunan. Tadi pengupasan sudah selesai, ini untuk penimbunannya. Nanti kita lihat hasilnya dan nanti nunggu pengrasnya Pumak ya. Pumaknya masih di Abling 7 yang jauh. Dan ini ada mandor sama asistennya ini. Kayaknya lagi main HP. Oke, kita lanjut, kita ribut. Dan jangan lupa nonton video ini, subscribe dan like, komen.
Alhamdulillah guys, ternyata selesai juga ini untuk penimbunan dan perapian. Sampai ngep-ngep dikejar ini sampai selesai. Alhamdulillah, ini tinggal dipomak terus dikasih batu ya, atau pengerasan. Ini sudah ampuh untuk berapa tahun kemudian. Mudah-mudahan ini, alhamdulillah cuaca panas sekali. Sekarang istirahat dulu, ini sudah hampir jam berapa ini ya, jam 1. Nggak ingat waktu ya, kita istirahat dulu guys. Jangan lupa salam selalu dari saya Mas Run. Semoga yang lagi bekerja selalu semangat. Oke, dulunya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.